Alhamdulillah saudara, kita pun dah sampai ya di hari yang kelima kita berpuasa di bulan Ramadan dalam rancangan istimewa itu yang diberi nama Cakap Masjid. Jadi dalam Cakap Masjid ni saya ada seorang lagi tetamu. Ini adalah seorang ustaz yang sungguh berpengalaman ya. Saya dari dulu masih kecil saya rasa telah pun ikuti ustaz ni. Jadi tetamu undangan saya adalah Dr. Andes Ustaz iaitu Nur Tijani. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz kerana sudi datang ke studio untuk sesi kita wawancara, sesi bertanya tentang Ramadan ini sendiri dalam rancangan Cakap Masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah walhamdulillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bihugugillah ma daqat illa farrajahallah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala hawla wa la quwata illa billah wa ba'd. Saudara-saudara muslimin muslimat rahimakumullah, alhamdulillah saya diberi kesempatan untuk memberikan tausiah ini atas kerjasama Masjid Al-Amin bersama KISI kita. Mudah-mudahan ini akan bermanfaat kepada semua. Ya, insya-Allah Ustaz. Ya, Ustaz Nur Tijani pengalaman bertahun Ustaz sudah berapa lama Ustaz berdakwah menjadi seorang ustaz? Saya masuk Singapura tahun 80. Kemudian saya diterima sebagai imam masjid Kedutaan Republik Indonesia di Singapura pada tahun 81. Dan samping itu pada waktu malamnya saya sempat ceramah di rumah mula-mula, kemudian ke masjid Singapura sampai hari ini. Wah, Jadi alhamdulillah. saya adalah penceramah bebas. Bersempena dengan Ramadan ni kan, baru hari kelima kita berpuasa. Saya nak tanya dengan Ustaz lah. Ini tentang tarawih itu sendiri. Ya, apakah mungkin sebabnya tarawih dengan solat wajib tu memang bezalah solat wajib tu wajib dilakukan. Tapi ada orang bila pandang tarawih ni, kamu tak solat tarawih. Seolah-olah seperti satu dosa yang besar kalau orang tu tidak kelihatan melakukan solat tarawih. Jadi sebelum tu hukum tarawih ni macam mana Ustaz? Hukum tarawih itu hukumnya sunat muakkad. Sunat muakkad tu apa Ustaz? Ya, sunat muakkad penting. Dan tarawih ini hanya pada malam-malam Ramadan. Tidak ada pada malam Syawal, Muharram dan sebagainya. Jadi ini telah dicontohkan oleh baginda Rasul sebelum masuk Ramadan. Nabi telah menyampaikan pidatonya, diriwayatkan oleh sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu an. Isi pidatonya antara lain, ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, qad adhallakum syahrun azim. Kalian akan dinaungi oleh bulan yang agung. Fihi lailatun khairum min alfi syahr. Di dalam bulan Ramadan itu terdapat satu malam lebih baik daripada 1000 bulan. Itulah dia yang dinamakan Lailatul Qadar. Kalau kita hitung malam Al-Qadar itu 10 bulan, itu 83 tahun ekstra 4 bulan saja. Kalau dapat malam Al-Qadar sekali saja, semua dosanya diampuni oleh Allah SWT. Masya Allah. Kemudian ayat-ayat berikutnya, baginda Nabi melukiskan berkenaan keutamaan, kelebihan yang ada pada bulan Ramadan. Antara lain, barang siapa yang menunaikan yang fardu, nilai pahalanya seperti mengerjakan 70 fardu. Luar biasa. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah pada malam-malam Ramadan dengan mengerjakan perkara-perkara yang sunat, maka nilai pahalanya seperti menunaikan satu fardu saja. Maknanya luar biasa juga. Dan Nabi telah memberikan contoh pada malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Ada riwayat yang mengatakan sampai malam keempat. Baginda Nabi itu datang ke masjid. Mengajak para sahabat yang ada pada waktu itu untuk mendirikan solat tarawih. Kan setelah itu Nabi tak keluar lagi. Nabi mendirikan solat tarawih di rumah. Lalu keesokan harinya Nabi datang
menjumpai sahabat, ditanya oleh sahabat dan Nabi menjawab, kenapa baginda tidak hadir solat tarawih? Baginda menjawab, saya khawatir kalau saya datang tiap malam saat tarawih bersama anda di masjid ini, khawatir takut tarawih itu diwajibkan. Kasihan kepada umatku pada akhir zaman. Bagaimana Pak Ustadz? Ya, kalau sekiranya orang itu diwajibkan tarawih, tentunya tak akan ada al-bazar. Ya, jadi berat Ustaz Berat. Oleh yang demikian cuma sunat. Tapi sunat yang digalakkan. Sekarang kita tahu hukumnya sunat untuk melakukan solat tarawih. Solat tarawih itu yang terbaik dilakukan tiap malam kalau sempat. Sebab itu termasuk qiyam Ramadan. Qiyam Ramadan itu ada dua. Pertama qiyam Ramadan awal malam. Yang kedua qiyam Ramadan akhir malam. Nah, tarawih ini dikerjakan sesudah solat isya. Kalau tak solat isya, kalau belum solat isya, tak boleh solat tarawih. Qiyam Ramadan pada awal malam, mendirikan solat isya berjamaah, diikuti dengan solat tarawih, dan seterusnya solat witir. Solat witir di malam Ramadan itu sunat berjamaah. Tetapi ingat, apabila seorang itu sudah mendirikan witir sesudah tarawih sebelum tidur, maka pada akhir malam tidak perlu lagi solat witir. Karena witir itu tidak ada 2 kali dalam satu malam. Jadi kalau 2 kali kan, kalau 3 tambah 3 berapa? Jadi 6. Itu bukan witir namanya. Kecuali bagi orang yang belum mendirikan solat witir sebelum tidur, maka witirlah pada akhir malam. Sesudah mendirikan solat tahajud, mendirikan solat hajat dan sebagainya, terakhir ditutup dengan solat witir. Qiyam Ramadan pada akhir malam itu tak lain dan tak bukan adalah solat tahajud. Di antara sekian banyak solat sunat itu, yang paling dituntut adalah solat tahajud. Sebab itu ayat Al-Quran dalam surah Al-Isra. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allahu Akbar. Daripada sebagian malam hendaklah kalian bangun. Sebagian malam hendak bangun untuk solat tahajud. Solat tahajud itu dikerjakan setelah bangun tidur. Walaupun tidurnya hanya seberapa menit saja. Oh, dia tidak ada masa yang, ni wajib tidur 2 jam. Tidak ya? Enggak. Tidur seketika. Iya. Tidur hanya melelapkan mata. Ada orang yang memang ahli menghidupkan malam-malam Ramadan itu, ya cuma melelapkan, menghilangkan penat saja. Habis itu solat tahajud. Solat tahajud itu naikkan yang terbaik memang 8 rakaat. Dikerjakan 2-2. Sama dengan tarawih. Tarawih itu Nabi telah menerangkan solatul lail mathna. Solat malam itu sebaiknya dikerjakan 2 rakaat. Jadi witir itu ada 2 cara, ada yang 2 dan 1. Jadi pada mereka yang nak solat ni, yang mungkin tidak hafal surah yang banyak ya, boleh ulang-ulang surahnya ya. Boleh. Ya, boleh. Apa surah yang termudah? Sebab tak semuanya orang bisa hafal Quran. Ya, betul. Ya. Hafalnya paling tidak kulhu. Kulhu. Ya. 3 kul. 3 kul. 3 kul saja. Itu banyak orang hafal tuh. Makcik pun yang tak pernah belajar. 3 kul tu hafal. Ya, tapi jangan banyak kul. Jadi sekarang saya nak tanya tentang fadilat. Jadi apakah kelebihan seseorang itu melakukan solat sunat tarawih ini? Saudara-saudara sekalian, sebetulnya solat tarawih itu tergolong dalam qiyam Ramadan. Dan saya tak dapati bahwa malam pertama pahalanya, diampuni dosanya seperti dia baru dilahirkan daripada ibunya. Malam kedua diampuni dosanya dan ibu bapanya dari segala dosa. Itu hadisnya maudhu. Anda lihat dalam kitabnya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah menerangkan itu maudhu.
Mauduk tu apa maksudnya Ustaz? Palsu. Oh, mauduk tu palsu. Palsu. Kamu mauduk, kamu Ya, palsu. Ah, itu yang namakan palsu dalam topiknya apa kemarin? fakta atau auta. Auta itu. Jadi hadisnya auta. Auta. Yang sahih mangqama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Barang siapa yang bangun untuk menghidupkan malam-malam Ramadan untuk beribadat, maka diampuni dosanya dosa-dosa yang lalu. Itu ada hadis Bukhari Muslim. Yang lagi satu man soma. Man soma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Itu barang siapa yang berpuasa dengan berdasarkan iman dan mengharapkan ridha Allah, maka diampuni dosanya oleh Allah. Yang tadi juga sama, ya, mangkoma, yakni bangun menghidupkan malam Ramadan dengan tarawih, dengan witir, dengan tahajud, dengan membaca Al-Quran dan sebagainya. Itu mangkoma Ramadan. Imanan. Berdasarkan iman. Wahtisaban, ya, wahtisaban ini mengharapkan keridhaan Allah lah begitu. Akan diampuni dosanya Allah. Ada juga sebenarnya manfaat yang tadi Ustaz katakanlah, tapi manfaat yang kita baca di internet lah. Malam yang pertama diampunkan dosa datuk nenek cucu. Malam yang kedua ditambah rezeki, ya. Itu semua adalah mauduk, Mauduk. Ya. Itu apa namanya tadi? Auta. Auta. Tapi mungkin itu bukan dari Rasulullah. Kononnya mungkin nak menggalakkan lah. Ya, itu namanya fadhailul a'mal barangkali. Apa tu maksudnya Ustaz? Fadhailul a'mal ini adalah untuk menarik supaya orang itu tak malas mungkin. Fadhailul a'mal itu mengandungi hadis-hadis Nabi juga, tapi tak semuanya riwayatnya sahih. Banyak itu. Fadhailul a'mal maknanya kelebihan orang beramal. Tujuannya apa? Mungkin tujuannya baik juga. Supaya orang-orang yang pemalas, orang-orang yang telah bergelumang dalam dosa-dosa, jarang juga ke masjid, di rumah tak ada waktu, disibukkan dengan dunia. Jadi mungkin memang ada hadisnya. Jadi tak semuanya hadis riwayat Al-Sahih At-Tirmidzi atau Broni, tak semuanya itu sahih. Tapi itu penting dinilai juga. Walaupun hadisnya hadis dhaif. Dhaif ini lemah. Yakni orang yang menyampaikan itu lemah ingatannya dan sebagainya. Tak seperti Bukhari Muslim. Jadi boleh digunakan. Tak semua hadis dhaif itu tak digunakan. Boleh digunakan asalkan tidak terlalu dhaif. Maka seorang ustadz misalnya terutamanya harus belajar tentang mustalahatul hadis. Pada mana riwayatnya ini, kepada siapa sampai kepada Rasulullah SAW. Jadi harus, kalau hadis tu nak disahihkan, harus dapat dikesan sampai ke Rasulullah. Ya. Kalau tidak, mungkin hadis itu tidak sahih. Iya. Ya, kadang-kadang dhaif ini orang yang mendengarkan sabda baginda Rasulullah itu tak pandai menghafal. Lupa-lupa. Tak seperti Bukhari Muslim. Kalau Bukhari Muslim itu disebut yang lafal dan maknanya sama, disebut muttafaq alaih. Itu sahih. Oh, itu maknanya apa dicakap A, B, C, D, E, disampaikan A, B, C, D, E. Itu kira tadi Ustaz kata mut apa? Muttafaq alaih itu sahihnya sahih. Oh. Ada lagi namanya hadis mutawatir. Itu lagi tinggi makomnya. Oh. Mutawatir. Ya, Bukhari Muslim tapi lebih nilainya, kedudukannya lebih bermutu. Oh, dalam hadis ni pun dia ada level Ya, level kesahihannya. Saya. Yang ini mungkin 100%, ini 90%, ini 70%. Saya. Jadi yang kurang daripada 100% itu kita boleh ikut macam mana Ustaz? Untuk fadhailul a'mal walaupun tak Bukhari Muslim boleh dikerjakan. Boleh. Asalkan tak terlalu dhaif. Sebab hadis dhaif ini ada peringkat juga. Saya telah bikinkan buku jilid 1 berkenaan
syarat-syarat kita mengamalkan hadis riwayat yang bukan Bukhari Muslim. Begitu juga termasuk syarat-syarat jadi mufti. Syarat-syarat menjadi mufassir. Semua ada itu. Jadi Bukhari Muslim ni siapa orangnya Ustaz? Imam Bukhari ini sebetulnya ada kena-mena dengan Rasulullah SAW. Kuburnya di Tasken. Itu. Ya. Jadi dia memang cukup kenal dan luar rapat biasa dengan Nabi kita lah. Dia hafal beribu-ribu ya akhi. Hafal? Hafal Masya Allah. dengan syaratnya semua. Muslim di bawah itu. Hafalnya bukan seperti kita cuma hafal 2-3 Saya duduk dengan Ustaz ni. Saya melihat Ustaz berkongsi hujah-hujah, berkongsi pengetahuan. Saya sudah rasa kagum. Oh, Ustaz boleh hafal Iya. Masya Tapi Allah. ingat, rawahul Bukhari wa Muslim. Bermakna dia yang meriwayatkan. Sedangkan di atas lagi itu nama seperti Abu Hurairah. Itu orang yang meriwayatkan, artinya apa? Akhrajahu, yang mengeluarkan hadis itu. Ya, daripada sahabat-sahabat Nabi. Banyak itu. Jadi daripada Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud kan ada. Itu. Jadi banyak kalau cakap tentang hadis. Jadi kita masih lagi dalam solat ni, solat tarawih kan, solat sunat iaitu solat tahajud ya. Saya nak tanya solat-solat yang lain lah ya. Mungkin solat sunat yang lain yang boleh dikerjakan mungkin kalau tidak pada malam hari, pada siang hari Ustaz. Ada kalanya yang malam hari tu mungkin ada yang keletihan sampai tertidur. Bagaimana pula dengan solat-solat seperti solat duha Ustaz? Solat duha ini tetap sunat, tapi masih di bawah tahajud. Bagi orang yang sudah pensiun, pincin, kerjanya ya hanya di rumah, lakukan solat duha itu. Solat duha itu solat awabin. Orang yang ingin bertaubat, sudah teringat kepada apa yang kita buat zaman-zaman dahulu. Maka Nabi telah memberikan contoh juga di Kuba itu. Waktu yang afdal bagi solat duha, itu Nabi ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, kapan waktu solat yang terbaik?" Nabi mengatakan, "Kau lihatlah unta-unta di padang itu, apabila itu sudah mulai kepanasan, berarti itu afdal." Kira-kira jam berapa lah? Kalau Singapura time dalam jam 10, jam 9, jam 10. Asalkan belum masuk zuhur masih boleh. Berapa rakaat? Bisa 8 rakaat. Dan ada yang mengatakan 12, terpulang. Ada yang mengatakan cuma 6 saja. Ada yang mengatakan tak boleh 6, 4. Paling minimum berapa? 2. Sama dengan tahajud. Tahajud itu yang digalakkan 8 rakaat. Dikerjakan 2-2. Dan kalau tak mampu 8 rakaat karena mungkin suntuk dengan waktu sahur misalnya, kurangkan 6 saja. 6 rakaat. Pun suntuk juga. Kalau suntuk 4 lah. Suntuk 4. Tak boleh 4? 2. Boleh tak? Boleh. Sallu bil laili walau bi rakaatain. Dirikanlah solat malam maksudnya. Walau bi rakaatain, walaupun hanya 2 rakaat. Ustaz, macam mana kita tahu kalau kita solat ni kita dah khusyuk? Sebabnya kalau saya solat ni, saya bisa dengar Ustaz, isteri bercakap, anak berlari. Terus. Ya, bagaimana mau tahu yang kita ni dalam solat yang betul-betul khusyuk, sedang beri perhatian dalam solat kita ni. Khusyuk itu apa Ustaz dalam solat? Khusyuk. Sebetulnya khusyuk itu memang susah. Nak khusyuk 100%. Tetapi tidak mustahil seorang itu khusyuknya khusyuk. Setelah dia melalui tarbiyah ilmu tasawuf. Sebabnya khusyuk itu semuanya ada belajar ilmu tasawuf. Kalau kita mendengarkan suara kapal terbang, suara imbulan, nino, itu kita mendengarkan. Apalagi masjid itu di tepi jalan. Dengar tak bunyi-bunyi kereta? Dengar tak? Dengar. Tapi jangan mendengarkan. Jangan dengan memperhatikan apa yang dibunyi. Contoh kalau Ustaz, saya sedang solat, Ustaz di sebelah sedang bercakap. Saya cuba dengar apa yang Ustaz cakapkan. Yang itu memang jangan diperhatikan, itulah maksudnya. Jangan diperhatikan bunyi-bunyian orang bercakap. Fokusnya kepada Allah SWT. Dan khusyuk itu memang di hati.
Dan Nabi telah menerangkan secara zahiriyah, apabila orang itu tenang dalam solat, maka itu sudah sebagian daripada khusyuk. Maka tidak boleh bergaruk-garuk, atau boleh kita masukkan tangan ke telinga, ke hidung, misalnya. Tapi kadang-kadang itu Ustaz, kalau sudah berwudu kan, sebelum solat enggak rasa gatal, Ustaz. Tapi bila sudah mula Allahu Akbar, sini gatal, sini gatal. Oh, itu cobaan. Sini gatal. Tengah solat ni Ustaz, kakinya gatal. Jadi telapak kakinya gatal. Gimana mau garuk nih? Sebetulnya khusyuk itu bukan hanya ketika solat saja. Bahkan mulai kita ambil wudhu, itu sudah mulai khusyuk. Tak sama. Sempurnakan wudhumu, ya. Yang wajib dengan yang sunat. Kemudian solat kamu ingat. Maka ada ulama-ulama yang membaca sebelum solat doa untuk terselamat daripada gangguan, daripada kehadiran syaitan. Sebab itu bisikan syaitan, ya akhi. Ada. Doanya macam mana Ustaz? Oh, doanya banyak. Dalam kitab saya kalau beli warna pink gitu. Cuma saya yang lebih yang bikin kitab ini ada sudah masuk 17 kitab. Ustaz dah buat 17 kitab? Ya. Wah, Masya Allah. Lain yang besar. Ini yang routine supplication ini diminati oleh orang luar negeri. Kalau saya pergi haji atau pergi umroh, ini senantiasa dibeli oleh orang negeri. Sebab mengandungi bahasa Arab dengan bahasa Inggris. Oh, ada yang bahasa Inggris. Ya. Oh. Dan ada lagi yang untuk makcik-makcik, orang-orang yang apa namanya ya, orang biasa lah, orang Melayu kita. Ini. Ini foto siapa Ustaz? Hah? Ya, foto saya waktu saya handsome. Tengok, wow, Luar biasa. Bersegak ya, tengok fotonya Ustaz ni. Ya, saya kopal. Itu ya akhi, kata ibu saya. Kata ibu saya, kamu handsome. Aku Ustaz ya. Yeah. Ini al-a'mal yaumiyah wal lailah. Maknanya amalan siang dan malam sepanjang hayat. Ini yang dinamakan amalan rutin. Ini yang paling banyak membeli. Bukan hanya di Singapura, bahkan Australia, Amerika, di Dubai, Abu Dhabi dan semuanya minta kiriman. Sebab lengkap. Mulai daripada solat sunat, tahajud, apa zikirnya, apa doanya. Ada zikirnya tahajud itu. Jadi Rabbi yasir wala tu'asir, Rabbi tamim khair, ini perlu dibaca senantiasa. Apa itu? Itu apa nama bacaan itu dipanggil? Rabbi yasir wala tu'asir itu ya Allah, ya Rabb, mudahkan. Jangan engkau susahkan. Ya Rabb, sempurnakan dengan kebaikan. Pendek, simple. Baru kita membaca ini ya akhi. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ini ayat luar biasa. Sebab ayat ini Quran, dalam surah Ali surahkan, apabila kita mau pergi kerja, baca ini. Apalagi kerja yang mencabar seperti bekerja di immigration, kerja di polis, kerja custom sebagainya kan, maka baca ini. Tidak ada orang yang mengganggunya. Mana kita nak masuk rumah pun boleh, masuk masjid. Masuk masjid. Kalau kita pergi haji, pergi umroh, masjid sudah penuh. Di mana kita mendapat baca ini? Seperti ada lorong di depan kita. Bisa sembahyang di depan Ka'bah, padahal orang sudah penuh. Ini Nabi kita membaca. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Dalam riwayatnya setelah ayat Al-Fath itu ya akhi, Nabi sangat gembira dan membawa sahabat untuk Fathu Mekah, buka Mekah. Dan Nabi membawa tongkat membaca Rabbi adkhilni ini sampai wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Itu berhala-berhala yang digantung oleh kufar Quraisy. Waktu itu 360 berhala jatuh dengan sendirinya. Oh. Bila membaca ya. Iya. Wa qul ja'al haqq, telah datang yang benar. Wa zahaqal batil, dan akan lenyap yang batil, yang salah. Innal batila kana zahuqa. Sesungguhnya yang batil itu pasti lenyap. Ini Al-Quran pasti tepat. Oke ya.
Jadi alhamdulillah hari ini kita dah tahu sedikit sebanyak tentang kelebihan fadilat tarawih. Apakah mungkin cerita-cerita yang kita pernah dengar tentang kelebihan tarawih, ya, ada hadis yang sahih, hadis yang tidak, dan cara-cara mengerjakan solat-solat sunat yang lain. Yang penting sekali di bulan Ramadan ini kita digalakkan lah untuk bertarawih, kita digalakkan untuk bertahajud, tadarus Al-Quran dan perkara-perkara yang meraihkan Ramadan ini sendiri. Jadi sebenarnya dengan ini rancangan Cakap Masjid ini kita berkumpul Ustaz untuk juga sama-sama membantu mengumpul dana. Ini dana iaitu yang dipanggil seperti yang tertera dekat bawah sini, Wakaf Iltizam Masjid Al-Amin. Jadi Baik, ya. ini antaranya wang jadi hambatan usaha baik pulih. Jadi Ustaz, mungkin ada masyarakat kita ni ingin menderma pada masjid tapi tidak tahu kelebihan bila orang menderma kepada masjid, khususnya rumah Allah ni. Baik ya akhi. Saya dapati orang-orang Singapura ini penderma, pemurah. Kalau di majlis saya memang pastikan semua jamaah itu harus masukkan tabung. Apakah tabung yang telah disiapkan di pintu ataupun tabung itu digerakkan pasing-pasing. Semuanya masukkan, tak ada. Maknanya orang Singapura kebanyakan penderma. Alhamdulillah. Walaupun ada orang-orang yang bakhil, ada. Tapi sebakhil-bakhilnya orang Singapura ada membantu orang. Ya. Tengok saja anak yatim. Saya pernah ceramah di Darul Ihsan lil Banat lil Banin. Masya Allah, lebih-lebih akhi. Luar biasa. Dan begitu juga kalau kita suruh jamaah berderma. Kita terangkan fadilah dan keutamanya melalui ayat Al-Quran, melalui hadis Nabi. Mereka itu tertegun ya akhi. Bahkan yang sempat dia mau masuk $5 bisa $10. Dan saya bandingkan alangkah kecilnya uang $50 kalau dibawa ke mall. Jangan tarik troli yang besar, tak penuh. Tapi alangkah besarnya uang $50 kalau dibawa ke Masjid. Maknanya apa itu Ustaz, paham kan? Ya, ya. Maknanya. Tetapi begini, seseorang itu harus berilmu. Apabila diterangkan kebanyakan sami'na wa ata'na. Itu orang Singapura yang saya tahu. Ya. Terangkan bahwa bahwa hadis baginda Nabi, sedekah itu sangat-sangat digalakkan. Sebab itulah memegang peranan di padang mahsyar nanti. Nah, antara lain yang Nabi terangkan as-sadaqatu. As-sadaqatu, sedekah itu dapat tolak bala, daf'il bala, bencana. Sedekah juga dapat menyejukkan kubur, menyelamatkan daripada bahangnya kubur, harol kubur. Yastadhilul mu'min yaumal qiyamati fi dhilli sadaqati. Ini baginda Rasul bersabda. Manusia pada hari kiamat akan bernaung di bawah sedekahnya. Betul sekali. Jadi ini hanya boleh terlaksana dengan bantuan anda yang mendengar, yang menonton. Boleh saja pergi ke Facebook Masjid Al-Amin SG untuk dapatkan informasi lebih lanjut. Mereka ada menjual di bulan Ramadan ni Ustaz, ya, ada ni kurma Ajwa Amal Al-Madinah. Ini Masjid Al-Amin. Satu kotak $22. Kalau beli 5 kotak $100 dan 5 kotak ke atas penghantaran ke rumah percuma. Satu kotak kalau beli penghantarannya $8. Mereka juga ada nasi ambeng amal Ramadan ini, ya. Boleh pergi ke Facebook masjid lah untuk dapatkan informasi lebih lanjut. Tapi satu kupon nasi ambeng amal ni seperti satu dulang ni harganya $55. Ini juga boleh digunakan untuk berbuka puasa dengan keluarga. Jadi banyak acara-acara ataupun banyak peluang-peluang untuk anda boleh memberikan sumbangan untuk membantu, seperti dalam Kerajaan Akbar ni membantu masjid untuk membina semula bahagian-bahagian masjid yang sudah rapuh, ya. Sama-sama kita dapat manfaatkan iaitu bulan Ramadan yang penuh barakah ini. Dan alhamdulillah kita dah sampai di penghujung sesi pertama. Kita akan jumpa nanti insya-Allah di episod yang seterusnya bersama dengan saya Casey, tetamu undangan saya yang berpengalaman iaitu Dr. Andes Ustaz Nur Tijani. Terima kasih Ustaz dan jumpa lagi di lain ketika.